Gob na iwakah batée limong boh. Jak geutanyoe rhah aki, cok batée nyan jiôh tadong tarhom keunong binéh kulah beukah batée. Wajéb bayeue, nyan batée nyan milék Allah, bukan milék manusia. Meunyoe meunan tamong lam masjid, nyoe milék Allah, harta wakaf. Hareuem cok harta milék masjid. Walau saboh cak tanoh, walau sineuk aneuk batée, dalam lampôh meuseujid, taba u blang jak peusu tulo, huköm jih haram dan beudesya. Ureuëng geuwakaf jurông rot jak u blang jameun, hana surat, beudôh cucoe, beudôh cot uroe nyoe jak cok pulang. Huköm jih hareuem dan meudesya. Ureuëng cok pulang harta wakaf milék Allah, itu dinamakan oleh Allah mal'un, orang yang dilaknat oleh Allah di dalam nuraka. Neupeugah lé Rasulullah, "La yadkhulal jannata liman bakhilun." Han tamong syeuruga Allah ureuëng nyang kriet, walau kana zahidan, walau dia zuhud, tidak suka kepada dunia, hana galak keu donya. Ibadat sabe subhanallah, subhanallah. Masyarakat karab maté sampéng kriet, saboh mok breueh han geubi. Nyan ureuëng kriet han tamong syeuruga. Meunyoe meunan lé geutanyoe bandum, hadirin jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, di rumoh nyoe, di donya, ka tabloe moto, ka tabloe honda, ngon tajak siapkan beukal amal geutanyoe ngon tajak u akhirat. Meunyoe meunan di donya, geutanyoe ka tapeugöt teumpat, peugöt rumoh, peugöt istana, siapkan amal ubudiah geutanyoe tapeugöt istana di akhirat. Peue istana di akhirat? Nyan meunyoe geutuléh dalam kitab, masjid nyang tapeugöt nyoe hana geureuloh lé Allah menjadi kendaraan uroe kiamat bak watée jak titian siratal mustaqim. Ya nyang na péng, masjid membutuhkan dana, meuseudeukah, wakaf. Beda harta seudeukah deungon wakaf. Ijak céléng ikeue tatiek 1000, geutuléh, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." 1000 tameuseudeukah, geubalah 10. Meunyoe wakaf, neuwakaf keramik, neuwakaf seumén, neuwakaf beusoe keu dayah, keu masjid, keu balée peungajian dan sebagainya. Neubayeue yum lé Allah apabila sudah menjadi mauquf, ka geupeugöt saboh bangunan, nyan ilée pahala kepada mauquf alaih, ureuëng nyang wakaf mulai hari itu hingga hari kiamat. Meunyoe meunan harta wakaf nyoe milék Allah, bukan milék manusia. Tajak bak kulah, gob na iwakaf batée limong boh. Jak geutanyoe rhah aki, cok batée nyan jiôh tadong tarhom keunong binéh kulah beukah batée. Wajéb bayeue, nyan batée nyan milék Allah, bukan milék manusia. Meunyoe meunan tamong lam masjid, nyoe milék Allah, harta wakaf. Hareuem cok harta milék masjid. Walau saboh cak tanoh, walau sineuk aneuk batée, dalam lampôh meuseujid, taba u blang jak peusu tulo, huköm jih haram dan beudesya. Ureuëng geuwakaf jurông rot jak u blang jameun, hana surat, beudôh cucoe, beudôh cot uroe nyoe jak cok pulang. Huköm jih hareuem dan meudesya. Ureuëng cok pulang harta wakaf milék Allah, itu dinamakan oleh Allah mal'un, orang yang dilaknat oleh Allah di dalam nuraka. Nyan beuteuingat, meunyoe meunan, mari geutanyoe tingkatkan amal ubudiah kepada Allah. Moto ka tabloe lam donya, honda ka tabloe lam donya, siapkan kendaraanmu untuk di akhirat melalui titian siratal mustaqim, melalui blang padang mahsyar yang begitu luas, bertahun-tahun, beribu-ribu tahun kita jalani, maka siapkan kendaraan itu sebelum hari terlambat. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah, demikian dan sekian, moga-moga na faedah pada pertemuan singkat kali ini yang ka lôn sampaikan. Yang beutôi daripada gurée, yang salah bangai keusilapan lidah ulôn tuan sendiri. Yang pertama, geutanyoe ureuëng mukmin Allah ka neunyatakan orang mukmin itu bahagia di dunia dan akhirat. Orang mukmin yang mau sembahyang, di dalam sembahyangnya khusyuk karena Allah, bukan karena yang lain. Yang kedua, orang mukmin yang mau memalingkan dirinya daripada perbuatan yang lalai kepada perbuatan yang diridai oleh Allah, insya Allah dia akan bahagia dunia dan akhirat. Maka, jinoe tatamong dalam dua boh khutubah, teukeudi na salah dan silap, Teungku peuingat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuhan nas, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Waltakum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayyuhan nas, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahummaghfir lana wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma a'izzal islama wal muslimin wa ahlikil kafarata wal zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ibadallah, wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.